Sinerissatsinnit ilanngutassiat oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ilaqutariinnut kiffartuussivik Sisimiuniittoq ukiunik qulinngortorsiorpoq. Kiffartuussivik kommunimit ingerlanneqarpoq. Taamaakkaluartorli suliffeqarfiit peqatigiiffiillu annertunerusumik suleqatigineqaleriartorput. 2018-imi juulliliivinnerani pisimasumut qivialaassaagut. Decembarimi 21-ani ilaqutariinnut kiffartuussivik ukiunik qulinngortorsiorpoq. Kiffartuussiviullu pilersinneqarnerminiit siunertaraa ilaqutariinnut meerartalinnut siunnersuisarnissaq, minnerunngitsumillu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerisa pinaveersimatinniarnissaat. Assorsuaq atorneqarnikuuvoq aallaqqaammulli soorunami naqqaninngaanniit, sinaakkuteqarpoq politikkikkut naqqaninngaanniit sanarfillugu atorfiillu qanoq amerlatigisut suunersut tamakkua pilersaarusiorlugit allattorlugit ingerlanikuuvugut. Aamma suliangaatsiaavoq ukiuni taakkunani soorlu massakkut ukiut qulit nalliussigatsigit soorlu aatsaat ilisimasaqarnerullutalu, siammasinnerullutalu, tusarsaanerullutalu ingerlalernikuuvugut. Qanoqaraluarpugut tammaavikkaakkua. Kiffartuussivimmi sulisut tallimaapput pilersaarutaallunili ilaqqinneqassasut. Illumimi uani sullissinerup saniatigut allanik suleqateqartalernissaq pilersaarutaavoq. Takorloorneqarsinnaavoq suliffeqarfiit assigiinngitsut qanimut suleqatigissallugit inuleriffiit taavalu ilaqutariinnut aamma suliniuteqartut, suliniuteqarluta assigiinngitsutigut siammasinnerujussuarmik taakkua ingerlatissavagut. Aamma allanik suleqateqartarnerit aallarnisarneqarput, soorlu Blå Korsit umiartortullu angerlarsimaffia suleqatigalugit angajoqqaanut kisimiittunut sammisassaqartitsisalerput. Sapaatip akunnera allortarlugu maani susassareqatigiittarput, aamma taanna ingerlalluartorujussuuvoq Sømandshjemmi nerisassanik sassaalliisarami. Ilaqutariit peqataaniaraangamik pinerit tamaasa nalunaartarput. Suliniutit nutaat ilagaat ilaqutariit artornarsinnaasunik misigisaqarsimatillugit eqimattanngorlugit oqaloqatiginnittartunik pilersitsinerit. Soorlu toqukkut annaasaqarsimasut ingerlaqqinnissaannut aamma ikorfartuilluta gruppimi aallartinnikuuvugut, aamma nutaat massakkut januaari 15 aallartittussaapput. Taavalu aamma siornatigut soorlu angsteqartartut, annilaangasartut imaluunniit taaqqungasartut uippakajaarnermik nalaatallit aamma taakku misilittagaqarfigivagut. Tamassi Tillimiippisi taava? Illoqarfimmiinnaanngitsoq suliassaqartaramik ukiut ingerlaneranni aamma nunaqarfiit ornittarpaat ullunilu arlaqartuni suliffigisarlugit. Qanittumi aamma Itillimiipput ippassaq sulisut suleqatikka uterput, ullut sisamat tallimangajaat Itillimiipput, tassa suliaqarnissaq apeqqutaatillugu. Massakkut tikittarneri akuttulaaramik aamma aningaasatigut akikitsuinnaannginnami taamaammat pilersaarutigivarput nunaqarfigut aamma annertunerusumik sammissallugit. Kiffartuussivimmiut misilittagarilluagaasa ilagaat perorsaaneq aamma oqaloqatiginninneq pillugit pikkorissaasarneq. Perorsaanermik pikkorissaanerit taakku ataavartuupput aamma ingerlateqqissavagut. Qulinngortorsiortut suliassaaleqinngillat, suliassanullu nutaanut naleqqussartuarlutik. Kiffartuussivilli kommunip ingerlatarimmagu suliassat tassanngaanneertarput. Innersuussutit apeqqutaasarput ilisimaariartornerini ilaqutariit qanoq inissisimanersut aamma malinnaavugut, malinnaaniarsaralutalu pilersitsiortorsinnaasarpugut. Ilaqutariinnut isumassioqatigiissitsineq familierådslagningi aamma Qeqqata Kommuniata annertunerusumik aallullugu aallartinnikuuaa, taannalu maani ingerlanneqartarpoq qaliani. Aamma taanna ilisimaarinninnera, taassuma ilisimaarinninnera annertusiartorpoq. Sisimiut kommunerisimasaata suliniutaa Anaanaq Meerarlu maanna kiffartuussiviup ataaniilersimasoq aamma nalliuttorsioqataavoq. Ilaqutariinnut kiffartuussivik piulinngikkallarmalli 90-ikkunnili Anaanaq Meerarlu angerlarsimaffik pilersinneqarnikuuvoq. Taavalu ilaqutariinnut kiffartuussivik familiecenteri pilermat aamma taanna tigunikuuarput, ullumikkut aamma suli taanna ingerlavoq. Ukiut 25-nngortorsiorpagut. Ilaqutariinnut kiffartuussiviup illutaa siornatigut innuttaasut illorisimavaat unnukkullu allanit aamma atorneqartarluni. Nammineq imminut ikorfartorlutik suliniaqatigiit assigiinngitsut maani aamma naapittarfeqarput. Taakku toqqaannartumik uagut sulinitsinnut attuumassuteqanngillat, kisianni maani naapisinneqartarput aamma. Ukiunik qulinngortorsiorneq malunnartinniarlugu innuttaasunut decembarip 21-ani kaffillertoqarpoq. Maannalu timersornerup silarsuaaniit takusaqassaagut. Siullermilli timersornermut tunngasut kisitsisit takusaqarfigeqqaalaariartigit. Kalaallit Nunaanni timersortartut katillugit 12.000-it 14.000-illu akornanniittutut naatsorsuutigineqarpoq. Timersuutilli uku sorliit Kalaallit Nunaanni soqutigineqarnerpaasut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata qarasaasiakkut nalunaarsueriaasia nutaaq naapertorlugu isikkamik arsarneq soqutigineqarnerpaavoq. Tassami kalaallit arsaattartut kattuffiat 1700 missaani ilaasortaqarpoq. Assammik arsarneq soqutigineqarnerpaamut tulliuvoq. Kalaallit Nunaannimi assammik arsartartut kattuffianni ilaasortat 1200 missaaniimmata. Timersuutit soqutigineqarnerpaat pingajoraat sisorarneq, tassa sanngusaarluni imaluunniit ujakkaarluni sisorarneq imaluunniit snowboarderneq. Sisorartartut kattuffiannimi ilaasortat nalunaarsorneqarsimasut 1160 missaaniipput. Qarasaasiakkulli nalunaarsueriaaseq suli piariivinngimmat timersortartut suli amerlanerussasut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Timersortartunit timersornermillu tapersersuisunit pingaartinneqartartorujussuit ilagaat unammiuarluni pissartanngorniunnerit, tassa GM-ernerit. Pissartanngorniuffissat qaqugu sumilu pissanersut paasiniaavagut. Nunatsinni pissartanngorniuffissarpassuit maani Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata allaffeqarfiani qanimut malinnaaffigineqarput. Pissartanngorniunnerimmi siulliit aallartilluinnalereerput. 2019 aallartilaannginnerput februarimi GM siulleq ingerlasussaassooq, Arctic Sports tassani inuit pinnguaataat Qaqortumi ingerlanneqartussaavoq februarip naalernerani. Taanna GM siulleq tassanngaanniit aallartissaaq. Timersortartut poorskimi sussanersut aperigaanni naatsorsuutigisariaqarpoq poorskip nalaani unammiuaarnissani peqataanissartik inissereersimassagaat. Timersuuterpassuimmi illoqarfinni assigiinngitsuni pisussat timersorumatuunit timersortartunillu tapersersuisunit pingaartinneqartaqaat. Amerlasoorpassuit poorskip nalaani ingerlattarpaat, assersuutigalugu langrendertartut, alpinertartut, snowboardertartut, taakkuukkajupput poorskimi aamma ingerlatsisuusut. Taassuma saniatigut suloqartartut aamma poorskimi ingerlanneqassooq, bordtennissertartullu aamma poorskip nalaani ingerlanneqartussaassalluni. Taamaattumik timersorneq poorskip nalaani ulapaarfiusorujussuussooq illoqarfinni assigiinngitsuni, taavalu timersuutini assigiinngitsuni unammiuaarnerpassuit ingerlanneqassallutik. Timersornermi unammiuaarnissani kajumissutsiminnik suleqataasartut pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorput. Kalaallit Nunaanni aaqqissuussaaneq eqqarsaatigalugu timersornermi kajumissutsiminnik suliaqartut pinngitsoorsinnaanngilluinnarpugut, taakkuupput nukittorutigut, taakkuupput ingerlatsisuusut, pilersaarusiortuusut. Tassami GM-i eqqaassagaanni peqatigiiffiit, peqatigiiffilerisut assigiinngitsut kajumissutsiminnik suliaqartut taakkuupput GM-inik aaqqissuisussat. Taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilagut qaquguugaluarpalluunniit. Taamaattumik aamma GM-it amerlanerpaat poorskimiinneranut peqqutaasarpoq aamma freerfitsinni, freerfitsik atorlugu, kajumissutsimik sulineq atorlugu. Pilersaarusiortarput kiisalu aamma ingerlatsisarput GM-inik. Aamma oqilasuukasiuk taanna. Kalaallit Nunaanni timersuutit soqutigineqarnersaraat isikkamik arsarneq. Angutit arnallu silami isikkamik arsarlutik pissartanngorniunnissaat qaqugorpiaq sumilu pissanersut suli inissinngilaq. Taamaattorli juulip aggustillu nalaani pisussaalluni. Illulli iluani arsarluni, tassa futsalerluni pissartanngorniunnissat inissereerput. Futsalertartut angutit arnallu aamma ingerlanneqartussaavoq, tassanilu U17, U18-imi naatsorsuutigineqarpoq ingerlanneqarnissaa. Tassani angutit Nuummi futsalimi pissartanngorniutissapput kiisalu arnat Aasianni pissartanngorniuttussaassallutik. Taakkua poorskip kingorna pissartanngorniunnerit ingerlanneqartussaassapput. Angutimmaaq Kreutzmann. Aqqalu Sandgreen! Ja! Assammik arsarneq Kalaallit Nunaanni timersuutini soqutigineqarnerpaanut tulliusoq upernaakkut pissartanngorniuffiusarpoq. Tamanna Nuummi ukioq manna pissaaq, qaqugorpiarli pissartanngorniuttoqassanersoq suli inissivinngilaq. Assammik arsartartut kattuffiat GM-ertitsissooq, tassani naatsorsuutigineqarpoq suli una inissivinngilaq. Aprili maajimiukkajuttarami, kisianni maajimi arnat Panamamertussaanerat pillugu siuartikkusukkamikku aprilimut. Taanna utaqqimaarparput suli tusarfiginissaanut qaqugorpiaq assammik arsarnermi sumi qaqugulu ingerlanneqassanersoq. Qajartorluni pissartanngorniunnissat Qaqortumi aasaru juulimi pissapput. Kiisalu taekwondorluni unammisaqattaarnerit Nuummi sapaatip akunnerani 41 aamma 42-mi pissallutik. KS-69. Paarlatigissavaa Sivert Rosing, KS-69. Timersuutinilu tamani pissartanngorniuttarnerni kajumissutsiminnik suleqataasut sulilluarnissaannik naggataagut kissaanneqarput. Neriuppunga ukua kajumissutsiminnik suliaqartut taakkua pinngitsoorsinnaanngisagut sulilluarnissaannik kissaappagut. Taakku qujanartaqaat, taakkuupput timersornermik ataavartumik ingerlatsisuusut. Taamaasillutik aamma timersorneq GM-it unammisaqattaarnerit ingerlanneqarnissaa aamma piviusunngortarpoq. Qaqortumi meeqqat 12-iit 17-it tikillugit ukiullit erinarsornermik pikkorissartillugit aallarteruttorput. Meeqqalli pikkorissartut amerlanerunissaat pikkorissartitsisunit neriuutigineqarpoq. Oqaluffimmi nipi ilisarnartoq sungiusimasarput. Maannakkulli. Nipi meeqqat nipaat, meeqqat erinarsornermik sungiusartut aallartipput. Iseraangatta qalsi maanga anillalsi ammalortunngorluta, iloqqasunngorluta. Iseraangatta siullerpaaq suliarisartagassarput sunaasorivisiuk? Suffiannguaq meeqqanik erinarsortartunik aallartitseqataasoq. Timerput tamaavia atortaratsigu. Timerput tamarmi kissartissaavoq. Taava soorlu ilissi erinarsorialeraangassi aqqutaani pisulluataakkuloorlusi arpallisiliinik pisinnaavusi. Aamma aqqutaani erinarsorujoorsinnaavusi taava kissassilaartareerlusi. Kissassernissaminik piareersarpoq. Uagut Suffiannguarlu erinarsorneq nuannaasorujussuuarput. Angerlap qangali aallartitsinissani eqqarsaatersuutigilersimavaa. Tassa aallartinnera pissutigivarput meeqqat aamma erinarsoriatsinnik assigiinngitsunik soqutiginnilernissaat. Taavalu erinarsornerinnaanngitsunik immaqa qilaatersornerit, taava niperujoorutit, nipilersuutertarinngitsumik tulliinneri, tulliinnarsinnaanerit, kalaallisut tuluttullu. Taannaanngilarli. Erinarsoqatigiinni katerisimaaraangatta malugisarakku. Erinarsoqatigiit inuusukkunnaariartortut. Taamaalillutillu ikiliartuinnavittut isikkoqarlutik. Taamanikkullu tassa eqqarsaatigilerpara, sunaana amigaataasut maani Kujataani. Una sooruna issitit qalipakkai taama qernaritsigisunik. Nalunngilisi? Naamik. Taava taanna ilinniassavarput. 12-inik ukiulik Aila Arndt Lorentzen erinarsortartunut ilannguppoq. Neriuuteqarporli. Imaattoq pikkorillissasoq. Ailali erinarsornermik nuannarisaqarpoq. Tuluttuusoortut soorlu tamakkukujussuk. Populaari. Suulorsinnaavit taava, suulerneq misilikkumaarpit? Immaqa. Ima. Aamma taamaasillunga misilereerpara paamiuni. Kisianni pingasuuginnaratta. Ailap arnaata panini erinarsoriartoq ilagaa. Meeraalluni tassami mikisuulluni suli meeraavoq. Nuannarisorujussuugami erinaginneertusaasinnaaqaaq. Aamma neriuppunga ilikkarluaqqissasoq massakkuminngaanniit. Hilka nammineq misilittagaqareerami erinarsoqatigiinni ilaasortaanermik panini ilaasortanngormat isumalluarpoq. Isumalluaqaanga aamma nuannaartorujussuuvoq nammineq misiliiartorluni oqarami. Ualimmik pillugu aamma misaaqattaartorujussuuvoq. Ila, ikiissavarsi. Ailalli ilikkarluarnissani pimooruppaa. Immiittarpara imminut mobilikkut paasiniassagakku qanoq pitsaanerulersinnaanersoq. Taama ilinniarujoortarpunga amerlarsimagami anaana oqaluttuunnikuugamikku taamaattassasi. Taava pitsaanerulerniassagami. Meeqqat ilikkajaneri neriulluartitsipput. Tassa neriulluarnartorujussuuvoq soqutiginnillusi maanga takkuttarnissarsi. Taava aamma amerliartornissarsi. Sungiusaasoq isumalluarpoq. Imaassinnaavoq ima ilikkartigisunga allaat qaaqqusaasalerluta. Appeqqusaasalerluta. Nuannertartorujussuupput. Aamma tamakku takorluugarivagut ilaa. Iluatsilluassappat pilersaaruteqarpugut. Tamakkuupput sinerissatsinnit unnuk manna aallakaatitsisinnaasagut eqqaamallugu allaffigisinnaagatsigit tassa sinerissatsinniit aajusaq knr.gl. Unnuk manna qujanaq, arfininngorpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.